Fothung Aji along Karbi Anglong District Mohila Congress Committee pen tour program kedengpon. Number Adarsha arong arat sai kachitikiji aphan kesung. Chirilangso LP School nonputa kangpuji aphan angring avelang. AJYCP lapen KSA chelangsi methengtom pen armu kachejeng asai kedeng. Samelangso ahavar along kedo Chirilangso Water Supply Scheme amo kevangve. APHLC asong pen pini Jilangso along mass joining program lapen PS committee keseng amei kepado. Kardom, pini Prime Time thanbang pini neli Malin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini niphai 29 arni lakha 16 Nomati constituency Vothung Aji ahithi along Congress amethang asai hem along KADMCC pen tour program amei ingnipon. Laso tour program along Karbi Anglong District Mohila Congress Committee President Rina Beypi, Dipali Rongpipi Vice President, General Secretary Kanam Ingtipi, Secretary Renuka Tissopi, Omphu Rongpipi, District Congress Parent Body President lapen KAAC ex Medical EM Asuk Teron atum chetongdun. Nomati Mohila Congress Committee President Phudang Kramsapi pensi mei charipon. Bangso amei along bang 200 sose so-arlo atum bangso atour along chetongdun. Jasemet laso atour kedengpon lake non kevangji MLA election along Congress asong kachepahaiponji aphansi laso atour dengpon lapen laso MLA election ke Congress si haipo athe so-arlo atum le patirpilo pulote haivekji puta Rina Beypi pen pachinipon. Non BJP government kedo ahut hormu hortar anam keso pen chenglok kaprek kaprek akesung chetong nang. Laso Sabka Saath Sabka Vikas kali, laso sorkar ke Sabka Binas pinaklo puta ex EM KAAC Asuk Teron pen pachinipon. Athe mane mohila jongsi patirpilo pulote kehailo pura ningthelo, ningthelo. Non kevangji MLA aphuthak ente nangli pilo pu bai nangli. Non kevangji MLA aphuthak ke haipon pakkaji. Athema BJP sorkar atum keklem kedam apot rat atum akesung dukpiklo. Laso akesung ke rat atumsi alangtum an kene answer pipo thak. Je non pini aproman klangdamlo je pini prai 200-250 mohila atum dak chetong. Ahem akam arit chibikok pen dak Nomati mohila atum Congress aphan pangtang aphan. Ata de aphrang kevangji assembly election BJP atum kechokche, BJP ta sorkar chokche, kachomatha chokche. Halaso proman kepaklangji aphan ke pini dak Nomati mondol mohila atum pini paklangdam. Athe pi apot ma pini non BJP asorkar kechokche, paghor along damlo pulote mohila atum amekri brudet chiru nangkok pi apotlo. Bostu bahani ador oso, osomar aphan, apei apo aphan, asomar aphan, enang akeme ahan, akeme a-ok nangpilongle pilongle, athe bostu ador oso ajoine pen pini mohila atum chiru nangkoklo. Ekmatro BJP asorkar. Laso BJP asorkar dolo pulote mo pi abangke Ohom kali pirthe adang ta laso monit atum virdetji. Lasi pini aproman klangdamlo je Nomati Mohila Congress pen abangke non aphrang kevangji assembly election abangke Nomati pen kali BJP ke lake ekdom pura lake out lo lake. Avelo lake. Amen amen to bang elo. Athe Vothung Aji pen Anand Bey, 365 News, India. Lakha 22 Sarupathar constituency angkang Balipathar havar Number Adarsha arong arat atum kheti kachoklem pensi kereng saide ajok kedamtang apor ahut KADC Irrigation Department atum pen rat atum sok akheti kachoklem kejoi ke lang kelong unji aphan pu mathaponsi Number Adarsha havar along poka dam alang tengtengponlo. 1982-83 aningkan malom pusi penang an arat atum pen nangpachinidun. Poka dam alang teng kedo pen havar arat atum sok akheti kachoklem akejoi longponlo bonta nonke bangso poka dam alang teng kaheno prithang asonsi mandetlo. Poka dam alang teng ningkan 30 mate 40 par-etlo bonta pini arni anta repairing asai avepinlang pusi pherangke kahumri dam ahut birta longpon. Lasi non prapjin pen poka dam alang teng repairing kevanpon unji aphan KAAC EM, CEM, MLA lapen MP atum aphan havar arat atum pen chiningripon. Sarupathar constituency angkang Number Adarsha havar arat atum poka dam alang teng alang jongsi hai kebai ahut hidi langle ave pulote hai chobai longlelo, arve alang chonghongding anvetlo. Balipathar Number Adarsha havar sok akheti kachoklem angkang hapre suri anta do. Lasi non prapjin pen scheme kedengponji aphan havar arat atum pen chiningripon. Borpathar pen Jotno Sing Bey, 365 News, India. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Chirilangso LP School kangpuji angring avelang. Labangso school lothanbang atum amek jangchot ta chiklo jonvang ta bainong longbom. Lasi arnivang ta lo kacharli a-osomar atum school dopobon pupo damnak titi. Lasi LP School henlo kenangsotnei lapen atiripi lo. Bonta Chirilangso LP School along ke coronavirus avur dolang pusi lothanbang atum matharong ajok lo charli a-osomar api apo atum kematha sung nangkok. Lasi KAAC Education Department along klembangphu bangphi atum mate KAAC along Education EM atum labangso school along aphan langdingpo ma, labang kethom lothanbang atum aphan non prapjin pen master arpu pen ingthan nangpo pusi rat atum pen choningripon. মানৱ সম্পদ গঢ় দিয়া আটাইতকৈ যদি গুৰুত্বপূৰ্ণ ষ্টেজ, প্ৰথম ষ্টেজ বা প্ৰথম পৰ্যায় হৈছে যিটো প্ৰাইমেৰী স্কুল বা প্ৰাথমিক শিক্ষা। কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত আমি লক্ষ্য কৰিব পাৰিছোঁ যে এইটো প্ৰাইমেৰী স্কুল যিটো বা যিটো প্ৰাথমিক শিক্ষা, যিমানখিনি যিটো আন্তঃগাঁথনি উন্নয়ন হ'ব লাগে, যিমানখিনি ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপমেণ্ট হ'ব লাগে, সেইখিনি আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই। আৰু ইতিমধ্যে আমি লক্ষ্য কৰিব পাৰিছোঁ যে বিশেষকৈ প্ৰাইমেৰী স্কুলৰ যিটো মানে টিচাৰ যিটো এটেণ্ডেঞ্চ হ'ব লাগে, যিটো শিক্ষাদান যিটো কৰিব লাগে, সেইখিনি আমি লক্ষ্য কৰিবলৈ পোৱা নাই। গতিকে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আজি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে স্থানীয় যুৱক হিচাপে, স্থানীয় এজন সচেতন নাগৰিক হিচাপে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে চিৰিলাংচু এল পি স্কুলৰ যিটো আটাইতকৈ যিটো এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ শিক্ষানুষ্ঠান, যিটো প্ৰাইমেৰী স্কুল, কিন্তু তাত যিটো শিক্ষক যিটো উপস্থিত থাকিব লাগে, যিটো টিচাৰ যিটো এটেণ্ডেঞ্চ হ'ব লাগিছে, যিটো ল'ৰা ছোৱালীক যিটো পাঠদান কৰিব লাগে, সেইটো আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই। গতিকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অথৰিটি আমি দাবী উত্থাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ যে ইয়াত যিটো নিয়োজিত হৈ থকা যিবিলাক শিক্ষক শিক্ষয়িত্ৰী, তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে বিহিত ব্যৱস্থা ল'ব লাগিব। অন্যথা আজি ৰাইজৰ সুযোগত যিটো চিৰিলাংচু যিটো L P school যিটো ইয়াত যিটো তেওঁলোকৰ যিটো কাম কাজৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকৰ যিটো অৱহেলা হৈছে, যিটো মানে তেওঁলোকৰ যিটো ইয়াত যিটো ডিউটি নেগলিজেঞ্চৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে আমি ৰাইজৰ সুযোগত অনাগত দিনবোৰত আমি তীব্ৰ গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰি দিব লাগে। আৰু পুনৰ Samelangso pen Mizoram Hanse, 365 News India. AJYCP Karbi Anglong aro meiphu Jitu Phukan pen japonsi AJYCP lapen KSA chelangsi niphai 28 aningve Bokajan along metheng tom pen armu kachejeng asai dengpon. Bangso metheng tom pen armu kachejeng nangkok lake aphong aphong Assam angkangpi mate Assamese aso do-an kachesong CAA ingthan nangji pu non anta Assam sorkar pen CAA kangthan therek ajoksi armu kachejeng asai dengpon nangkoklo lapen Akhil Gogoi aphan thang adai ave pen hem kangsam kebeng aret ke Assam sorkar atum aron ave, lasi prapjin pen Akhil Gogoi aphan aron ateng pen lo serak nangji pusi kachesong asai dengpon nangkoklo pusi pherangke athengno thanpon. আমি এই কাৰ্যসূচী সংগ্ৰামৰ থলীৰ পৰা আমি অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী সৰ্বানন্দ সোণোৱাল আৰু ভাৰতবৰ্ষৰ মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী আৰু অমিত শ্বাহক আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে অসমৰ খিলঞ্জীয়া জাতি জনগোষ্ঠীসমূহে অতদিনে আন্দোলন কৰি আহিছে যে আমি কাখন আমাক নালাগে, কা আমি কোনোপধ্যে নামানো। সেইবাবে আমি কৈছোঁ যে অসমত কা গৃহীত কৰাটো আমি কেতিয়াও বিচৰা নাই আৰু কা যেতিয়ালৈকে বাতিল নহয় তাহানিলৈকে আমাৰ এই সংগ্ৰাম যাত্ৰা আমাৰ অব্যাহত থাকিব। আৰু 2 নম্বৰতে আজি আমি অসমত আন্তঃৰাজ্যিক পাৰপত্ৰ প্ৰৱৰ্তনৰ বাবে 42 বছৰ আগতে অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ আৰু ৰাজ্য চৰকাৰক আমি দাবী উত্থাপন কৰি আহিছিলোঁ। আমি কৈছিলোঁ যে অসমৰ খিলঞ্জীয়া জাতি জনগোষ্ঠীসমূহৰ নিৰাপত্তাৰ বাবে অসমত আন্তঃৰাজ্যিক পাৰপত্ৰ প্ৰৱৰ্তন কৰিব লাগে। আপোনালোকে যদি চাবলৈ যায়, অসমৰ তথা চুবুৰীয়া ৰাজ্যসমূহত যিকেইখন ৰাজ্যত আন্তঃৰাজ্যিক পাৰপত্ৰ তথা ইলাৰ্ণাৰ পাৰ্মিট আছে, সেই ৰাজ্যসমূহত এতিয়াও কা গৃহীত কৰিব পৰা নাই। Diphu pen Ajit Gogoi, 365 News India. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Chirilangso Water Supply Scheme PHE asaikhi atum kelangledet ajok lang ejoi kejunji aphan Chirilangso arat atum kaningri. Labangso PHE scheme ke Howraghat division si keparlo. PHE asaikhi atum akam kacheklemkle ajoksi kedokok alang ta avedet asonlo puta rat atum pen ningje rinti. Lasi PHE department henlo amo kevangve nailo puta cheroktok arat atum pen pherangke athengno than pachinidun. Lasi non prapjin pen PHE asaikhi atum aphan sodak pen ingsai nangji puta pherangke kahumri dam ahut pherangke athengno than pachinidun. Samelangso pen Mizoram Hanse, 365 News India. Lakha 11 Langpher constituency Klurdung polling station angkang Jilangso along APHLC asong pen pini mass joining program lapen PS committee keseng amei dengpon. Bangso amei along APHLC asong pen kachetongdun APHLC Central President J.I. Kathar, Organizing Secretary Kursing Timung, Women Wing Secretary Rita Kramsapi, APHLC Singhason Constituency President Deuri Terang, President Diphu LA Deuri Teron, Finance Secretary Diphu LA Anthony Timung atum chetongdun. Labangso mass joining amei along Congress asong pen bang throk lapen BJP asong along pen bang nerkep chepa-okdun pen pini labangso amei along kadokave pen bang 200 sose armu chetongpon pen mei ingsamjin pen pachunpon. Kipu ateng pen Sixth Schedule ateng binong pen law aron kaselam nangji, council a-election kapedo lapen council election kapedo aphan a-voter list kaselam aron kaselam nangji pu nelitum chedanbomlo, chesongbomlo, non anta council atum selamledet, lasi paselamvek nangji. Lapen jongsi la BJP atum selamle pulote te alanglitum ke National Party aphan alanglitum ke selam haihelo. Karbi aphan kachinghonji, inglong arat aphan kachinghonji atum kali latum ke. Alanglitum ke bang akhei aphansi jasemet kamatha, high command aphansi jasemet chephere. La apotsi la alanglitum ke ha klemklelo, lasi alanglitum regional party atum kapehaivekji aphansi election an, non MLA ke election lapen MAC election, MP election ba ha town committee lapen ke municipal board election lapen servan kep rong a committee election anta kehai-etji aphansi nelitum rat atum aphan kapachini athe. Volongkom Aji pen Wilson Terang, 365 News, India. Pini abirta lapu-an si kangton-iklo, ajo keme, kardom.